Tribunál Primeira Instánsia Dili halo julgamentu primeiru interrogatóriu ba kazu omisídiu agravadu. Tribunál Primeira Instánsia Dili sábadu ne'e halo julgamentu primeiru interrogatóriu ba kazu omisídiu agravadu ne'ebé akontese iha loron 12 tinan 2022 iha Matadouro. Iha prosesu julgamentu primeiru interrogatóriu ne'e, arguidu JJ, CGG no ENPB duun malu kona-ba kazu omisídiu agravadu ne'e. Tanba ne'e, prokuradór husu atu halo prizaun preventiva fulan 6 ba arguidu sira, nune'e labele perturba prosesu investigasaun. Julgamentu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juís singulár José Quintão, no arguidu ho inisiál ENPB hetan asisténsia legál husi advogadu privadu Marino da Cruz de Jesus, arguidu JJ no CGG hetan asisténsia husi Napoleão de Carvalho, no Ministériu Públiku reprezenta husi Renato Berenahak. José Mendes, Dilma Suzeti, GMN.